Botak. Iya, dia punya nama itu Gunung Botak. Gunung Botak ini tidak benar-benar botak atau gundul. Gunung ini disebut Gunung Botak karena tersama dengan gunung-gunung pada umumnya yang dijumpai oleh teman-teman. Karena gunung ini tidak tumbuhi pepohonan besar di seluruh penjuru gunung ini ketika dipandang. Di gunung ini hanya ditumbuhi tumbuhan-tumbuhan pendek seperti semak dan rumput savana yang menyelimuti punggung gunung ini yang membuatnya terlihat seperti tumpukan raksasa yang berwarna hijau kekuningan. Terletak di Kabupaten Manokwari Selatan, Provinsi Papua Barat, tepatnya di Ransiki, Gunung Botak ini sudah pasti akan menawarkan pemandangan eksotis yang berbeda. Karena para pengunjung dapat mengabadikan momen-momen mereka seperti foto instastory dengan latar pemandangan gunung dan lautan yang sekilas kami lihat seperti danau yang tenang dengan dikelilingi gunung yang hijau. Spot yang paling keren di tempat wisata Gunung Botak di Ransiki Manokwari Selatan ini adalah ujung tebing yang mengarah langsung ke laut. Perairan di daerah sini juga masih sangat jernih dan bening. Di sini kami juga bisa lihat pemandangan nelayan yang mencari ikan karena perairan di sini termasuk perairan yang tenang. Selain itu, hamparan pasir putih di sekitar daerah ini juga sangat mempercantik pantai yang mengelilingi teluknya. Di beberapa bagian, hamparan pasir putih cukup luas untuk area sekedar berjalan-jalan, duduk-duduk, dan bermain di tepi pantainya. Gunung yang seolah terbentuk dari tanah yang tertumpah di dekat laut ini berhadapan langsung dengan lautan Pasifik. Dari puncak gunung, tersaji pemandangan hamparan laut dan cakrawala serta lika-liku jalanan di kaki gunung yang tampak seperti lukisan batik. Manokwari memang sangat kaya akan wisata alamnya. Ini bukti salah satu tempat wisata di Papua dan masih banyak lagi tempat-tempat wisata yang ada di Manokwari yang mesti dikunjungi dan dieksplor dan juga dilestarikan. Dan ini dia Gunung Botak. Silakan teman-teman kamu saksikan video footage dari Gunung Botak ini. Semoga kamu terhibur. Terima kasih.